Schéine gudde Moien, mäin Numm ass Weber Ben, ech si Chef am Restaurant Gudde Kascht an haut zesumme maache mer e Granité mat Gin. Brauche mir Menthe, Zocker, Waasser an Gin. Fir dëse Granité ass et net esou wichteg wéi eng Zort Gin der huelt. Natierlech ass et ëmmer besser deen deen iech am beschte schmaacht. Et kann een e méi en einfachen Gin huelen, e bëssche méi e kräftegen Gin. Mir hunn eis hei entscheet fir den Hendrick's, deen ass zimlech e gudde Mëttelleefer. Dann fir eist Rezept ze maachen brauche mer eigentlech just Waasser. Mam Zocker schmëlzen ze loossen. Dat heescht mir brauchen e klengen Zockersiro fir eisem Gin e bësselchen Séisst ze ginn. Do hu mer dann och nach e bësse Menthe fir déi Saach e bësse méi sprëtzeg an natierlech e klenge Faarftupfer derbäi ze ginn. Dann eng Kéier kuerz mëschen an da geet dat Ganzt schonn an den Tiefkühler fir ongeféier zwou bis 3Stonnen. Do derno kraze mer et mat enger Forschett op an dann ass e schonn zerwéierfäeg.